Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Ди нэтыным, телелъэмыж нэтыным кърихьэлӏа псоми фӏэхъус гуапэ фызохыр. Ныщхьэбэкӏ сытым дей хуэдэу хьэщӏэ лъапӏэ диӏащ. Ди хьэщӏэхэр ансамбль ди хьэщӏэщ, Ушад ансамблыр ди хьэщӏэщ, адэкӏэ Бэгъэудж ансамблыр ди хьэщӏэщ. Ди хьэщӏэ лъапӏэхэр ди хэкужь Адыгэ Республикэм щыщщ. Аращи, ди хьэщӏэ лъапӏэхэр къызогъэблагъэ, фыкъеблагъэ ди хьэщӏэхэр ансамблитӏрикӏ. Шъуипчыхьэ шӏу тиныбджэгъу лъапӏэхэр! Сэлам фэс дахэ адыгэу Иорданием щыпсэухэрэм шъуетэхы. Упсэу, упсэу, Тхьэразэ къыфхухъу, ныщхьэбэ зэман тхухэфхыу ди нэтыным фыкъызэреблэгъар хуабжьу, хуабжьу ди гуапэщ. Тхьэм фигъэузыншэ. Упсэу. Нтӏэ, Рустам, Виктория, хъуну щытым ди хьэщӏэхэр зэ къэдывгъэцӏыхуам ди гуапэт. Нэӏуасэ коллективым шъуфэтшӏынэу тыфай. Сэ сцӏэ Едыдж Виктория, Ошъадэм куп зэхэт Ошъадэм сыритхьамат. Нычхьапэ нэӏуасэ шъуфэтшӏы тшӏоигъу адыгэ ӏэмэ-псымэхэм якуп зэхэт Бэгъэудж зыфаӏорэм. Ащ тхьаматэу яӏэр Шэуджэн Рустам. Шэуджэн Рустам адыгэ пщынэм къырегъаӏо, адыгэ ӏэмэ-псымэм къыригъэӏоным ыпэкӏэ профессиональнэу еджагъ, Налчыкы щеджагъ, институт искусствэм щеджагъэу къыухыгъэу джар пщынэм ятхьамат. Ытӏани джы зы пщынао дахэ тиӏ, ащ ишъхьагъусэу Шэуджэн Лилэ. Ащи Налчыкы щеджагъ, профессиональнэ профессиональнэ пщынэ къегъэӏонэу щыт. Ай нэпэмыкӏэу нэӏуасэ шъуфэтшӏы тшӏоигъу. Шыкӏэпщынэм къезыгъаӏорэ Лӏыбзыу Шан, как этого фамилия, Гъукӏэ Замудинэ ригъэджагъэу мы адыгэ пшъэшъэ дахэр тиансамблэ къедгъэблагъи шыкӏэпщынэм къырегъаӏо. Ай нэпэмыкӏэу Бэгъэуджым адыгэ фольклорым икуупӏэ ай нахь дэгъоу мы республикэм зышӏэу тиӏэр Нэгъой Заур. Ащи нэӏуасэ шъуфэтшӏы тшӏоигъу. Ар шыкӏэпщынэми къырегъаӏо, къамылми къырегъаӏо, ӏэпэпщынэми къырегъаӏо, айджи орэд, адыгэ ижъырэ орэдхэр дэгъоу къеӏо. Ащи Замудин ригъэджагъ Нэгъой Заурэ. Ай нэпэмыкӏэу Лӏыбзыу Джанти, ащи нэӏуасэ шъуфэтшӏы тшӏоигъу, ар пхъэкӏычэм къыригъэӏот нычхьапэ. Ыджы нэӏуасэ мыхэм шъуафэтшӏыгъэмэ, адыгэ орэдым имэкъамэ зэхэшъухынэу тыфай, хъунэу щытмэ, адыгэ орэд горэ къышъуфырагъэӏот. ӏейуэ фӏы хъунущ. Еблагъэ, дедэӏуэнщ ди гуапэу. Тхьэшъуегъэпсэу. Фыпсэу, фыпсэу, Тхьэм фигъэпсэу. Хуабжьу, хуабжьу ди гуапэщ, Тхьэразэ къыфхухъу. Сыту дахащэуи фыкъеуа, Тхьэм фигъэпсэу, си къуэша, си шыпхъуа. Тхьэразэ къыфхухъу. Мыбдежым Виктория хъуну щытым псалъэм папщӏэ ди псалъэмакъыр мис мыпхуэдэу есшэжьэну сыхуейт, упщӏэ гуэри фэсту. Уэ езыр Ошад ансамблым уритхьэмадэщ, моткӏэ Бэгъэудж ансамблым и тхьэмадэр Щэуджэн Рустам зэрысщӏэмкӏэ. Япэрауэ, уэ уи Ошад ансамблыр дапщэщ дунейм къытехьа, дапщэщ сыт хуэдэ гупсысэкӏэ утыкум фыкъихьа? Абы и гугъу къытхуэпщӏам ди гуапэт, итӏанэ а упщӏэ дыдэмкӏи Рустам зыхуэзгъэзэну сыхуейт. Опсэу, ма джэуап къыостыжьыт. Илъэс минитӏурэ пшӏыкӏутӏурэ илъэсым Ошъадэ зэхэщэгъагъ. Ай пшъэрылъ шъхьаӏэу тфашӏыгъагъэ адыгэ культурэр къэтыухъумэнэу, адыгэ культурэ тисабыймэ ядгъэшӏэнэу афэд мурад тиӏагъ. Афэд пшъэрылъ шъхьаӏэу къытфашӏыгъагъ. Тисабыймэ бзэри къахэнэнэу, адыгэ ижъырэ орэдхэ, адыгэ ижъырэ къашъохэ къахэнэнэу, джай тыдэлэжьэнэу тызэхащэгъагъ. Ошъадэ зэхащэм апэрэу къыхэхьэнэу хъугъагъэр адыгэ ижъырэ къашъом дэлажьэрэ куп зэхэтэу Синдика зыфаӏорэр, ма ащ икъэшъуакӏохи дахэу щытых, ахэр къыхэхьагъэх. Етӏанэ тӏэкӏу уахътэ зытешӏэм орэд адыгэ ижъырэ орэдхэр къэзыӏорэ куп зэхэт тищыкӏагъ тӏуи, Ащэмэз зыфаӏорэ куп зэхэтыр къедгъэблэгъагъ Ошъадэм. Етӏанэ уахътэ джы тӏэкӏу зытешӏэм, адыгэ ӏэмэ-псымэхэм, адыгэ пщынэм имэкъамэ дахэ, шыкӏэпщынэм имэкъамэ дахэ тисабыймэ ашӏэным пай, тикультурэ, ти орэд къегъэӏон пщыналъэхэр ашӏэнэу, адыгэ ижъырэ орэдхэр ашӏэным пай, куп зэхэтэу Бэгъэукӏ, Бэгъэуджэр зэхэтщэнэу хъугъагъэ. Ай тхьаматэу фэхъугъэр Шэуджэн Рустам. Ащ нахь игъэкӏотыгъэу къышъуфиӏотэщт адыгэ ижъырэ орэдхэм ядэлэжьэн инахь икуупӏэ, джай нахь къышъуфиӏотэт, Нэгъой Заури къыхэгущыӏэт. А игущаӏэ естынэу сыфай. Игуапэщ. Нтӏэ, игуапэщ. Еблагъэ, Рустам. Шъуипчыхьашӏух, тиныбджэгъу лъапӏэхэр. Тхьашъуегъэпсэу къышъотэӏо, сэлам гуапэ къышъотэхы, тыкъызежъугъэблэгъагъэмкӏэхэ. Купэу Бэгъэудж 1090рэ илъэсым зэхэтщагъ, тызэхэугъоягъ. Мурадэу тиӏагъэхэр тиӏэхэр, гухэлъэу тиӏэхэр. ӏэмэ-псымэхэм якъегъэӏуакӏэ инахь къегъэӏуакӏэ нахь ӏазэ зэтшӏытыр, нахь дахэ къызэӏутыр, уахътэу джыпстэу кӏорэм истилрэ ижанррэ зэхэдгъэхьанхэу гъэшӏэгъон гъэшӏэгъон мэкъамэхэр талъэхъух къидгъэкӏышъунэу. Сабый цӏыкӏухэм ӏэмэ-псымэхэм якъегъэӏуакӏэ ашӏэным пае орэдыжъэу тиӏэхэр, мэкъамэу тиӏэхэр ащымыгъупшэжьынхэу записьхэр тэшӏых. Къакӏо ныбжьыкӏэ цӏыкӏоу къэкӏотхэр пщынэ пщынэм къеотми, шыкӏэпщынэ къыригъэӏотми ашӏэным пае, ащымыгъупшэжьыным пае. Рустам. Сэ, Виктория, хъуну щытым Рустам иджыри Рустам иджыри зы упщӏэ естыну сыхуейт сэ мыбдежым. Псалъэм папщӏэ, адыгэ ӏэмэпсымэр, музыкэ макъамэм и ӏэмэпсымэхэр, абы нэхъ хэтыр арауэ щытси, псалъэм папщӏэ, Бэгъэудж ансамблым и миссионыр сыт? Псалъэм папщӏэ, цӏыхубэхэм сыт яжефӏэну фызыхуейр? Миссионыр, фи къалэныр, абы и гугъу къытхуэпщӏам ди гуапэт, Рустам. Такъирэу адыгэхэм яӏэм я мэкъамэу хэзыкӏэ тарихъэу. Мэкъамэу къаугупшысыгъэхэр, къаӏорэхэр, къырагъаӏорэхэр, къашъо мэкъамэу тиӏэхэр зэкӏэхэри ащымыгъупшэжьынэу къакӏо поколением анэдгъэсыжьышъунэу ары. Мыр джы мы ӏофэ зытетыр ныбжьыкӏэу джы къыкӏэхъуахьэхэрэр адыгэ культурэм нахь дэлэжьэнхэу тыфай. Сыда пӏомэ джыдэдэм сабыйхэр интернетым исых. Къэшъоныр нахь ашӏогъэшӏэгъон сабыйхэм. Арау адыгабзэ щагъупшэ джыдэдэм ныбжьыкӏэу сабый цӏыкӏоу тиӏэхэм. Адыгэ орэдыжъхэр къэпӏоным пай адыгабзэ дэгъоу пшӏэн фай. Бзэр ашӏэрэп, тшӏокӏоды бзэр. Ай пае джай фэд куп зэхэтэу зэхащэхэрэ Ошъади ахэм ахэт пшъэрылъэу зыфэдгъэуцужьырэ миссиеу тиӏэр, тибзэрэ, тихабзэрэ, тиадыгэ орэдхэр, ти пщыналъэхэр тщымыгъупшэнэу ары. Сабыеу къыткӏэхъуахьэхэрэм джа тшӏэрэ ядгъэшӏэжьын фай. Ти бзэр тшӏомыкӏодынэу, тикультурэ тшӏомыкӏодынэу. Ма джыдэдэм шъорырэ сэрырэ тызэдэгущаӏэ арау адыгабзэр зы, зы адыгабз, арау тэрэзэу тыкъызэгурыӏорэп. Дэгъоу тыкъызэгурыӏоным пай, ти нахь тызэдэгущыӏэн фай, тибзэ нахь дэгъоу тшӏэн фай, а бзэр пшӏэным пай уикультурэ удэлэжьэн фай. Арары миссиеу ай нахь шъхьаӏэу зыфэдгъэуцужьырэр. Бэгъэуджыхэмджи рары, Ошъадэхэмджи рары. Кӏо джара тэ еплъыкӏэу фытиӏэр. Фӏейщ, фӏей, Тхьэм уигъэпсэу, упсэу, упсэу. Нтӏэ, мыслым сынэмыупщӏыну сыхуейт сэ. Мыхуэдэ зы уэрэдым теухуауэ, Виктория, уэ зыпхуэзогъазэ абы теухуауи, апхуэдэурэ дрикӏуэнщ Тхьэм жиӏэм. Псалъэм папщӏэ, уэрэдыр дахэ, гурыхь, щыпкъэ зыщӏыр сытыра? Ар макъамэра? Хьэмэрэ уэрэдым и темэра, хьэмэрэ и тхыдэра? Сытра уэрэдыр нэхъ дахэ зыщӏыр? Абы и жэуап уэ къызэптам, Виктория. А упчӏэм джэуапэ дэгъу къызыозытытэр Нэгъой Заурыр ары. Адыгэ орэдыжъым нахь дэлажьэрэ джырары. Орэдым и мэкъами, орэдым гущыӏэжъэу хэтыхэри зэкӏэ дэгъоу зышӏэрэ мы цӏыфыр ары. И ащ нахь куупӏэ зышӏырэр къыпфиӏотэнэу сэлъытэ. Заур, мо къытаӏу. Шъуипчыхьашӏу зэкӏэхэми къытэдэӏухэрэм сигуапэу сэлам шъосэхы. Мы ӏофым елъытыгъэу сэ къасӏомэ шӏоигъор зы. Адыгэ лъэпкъыр тхыбзэ зимыӏэ лъэпкъхэм ащыщ. Шъошӏэ, тхакӏэ тиӏагъэп. Тхыбзэ зимыӏэ лъэпкъхэм зэкӏэхэми адыгэ къодыехэр арэп. Зэкӏэ, кӏо, къэбэрдеибзэкӏэ фыхуеймэ сыкъэпсэлъэн нахь гурыӏуэгъу хъунэмэ. Та, та щыбзэри, нарт. В чем глубина адыгской народной песни, Заур? Джа, кӏо, а къезгъэжьар къэзыухыжьын а псалъэри, джа тхыбзэ зимыӏэ лъэпкъхэм я уэрэд культурэр ин дыдэ. Тхыбзэ зиӏэхэм нэхъи нэхъ ин. Уэрэд нэхъыби яӏэ, жанр зыхужаӏэр сэ, кӏуэ сэ сщӏэрэт ам. Модэ мэкъумэшым елъыта уэрэдхэр зы, модрей къэшэн нэшэжыным елъыта уэрэдхэр зы, лӏыхъужь уэрэдхэр щхьэхуэ, нарт уэрэдхэр щхьэхуэ. Апхуэдэу диӏэр куэд дыдэ. Адыгэхэр анахь уэрэд куэд зиӏэ лъэпкъхэм ящыщ. Ар зыщыдгъэгъупшэ хъунэкъым, ара кӏуэ сэ апхуэдиз гупшысэ сиӏэу мыдэ цӏыхухэм язгъэцӏыхуну абы щхьэкӏэ къыжысӏуракъым уэрэдхэр. Мыхэр сэ сигу ирехьри къыжысӏэну къыжызоӏэ. Мы ипэм адыгэ адыгэжьхэу а уэрэдхэр зыусахэм ахэр нэмыкӏ дуней зыщыпсэухэт. Ахэм я дуней куэдкӏэ нэхъ гъэщӏэгъуэнт, нэхъ дахэт. Арахи, абы нэхъ куу хыхьэ къэс уи щӏэныгъи хохъуэ, уи цӏыхуныгъи нэмыкӏыу мэхъу. Джа адыгэ уэрэдым нэӏуасэ нэхъыбэ дэ ди цӏыху цӏыкӏухэр нэхъ нэӏуасэ хуэхъун хура дызыхуейр кӏуэ ара. Ытӏани сэ къызэрэтшӏошӏэмкӏэ, адыгэ орэдым нахь куупӏэу иӏэр щыт, адыгэм тарихъэу къырыкӏуагъэр тиорэдхэм ахэт. Тарихъ гъэшӏэгъонэу адыгэхэм нартхэм ащебгъэжьэнышъ, непэрэ мафэм щегъэжьагъэу къытэрыкӏуагъэ зэкӏэ тиорэдхэм ахэт. Идэхагъи, зао къытэрыкӏуагъи, къинэу тлъэгъугъи, гушӏуагъоу тиӏагъи зэкӏэ тиорэдхэм къыраӏотыкӏы. Ай пае джай мэхьанышхо есэты адыгэ орэдым икуупӏэ дэгъоу тисабыймэ ашӏэн пай, ашӏэнэу сыфай лъэшэу. Джыдэдэм хъунэу щытмэ, Заур нарт ӏоф, нарт эпосым хэт нарт лӏыхъужъэу хэтыгъэхэм яорэдхэр дэгъоу ешӏы. Нарт Тотэрыщ зыфаӏорэм усэу фа, адыгэ усэу фашӏыгъэм къытегущаӏэ орэдым хэтэу. Джар зэхэшъухынэу сыфай лъэшэу. Сыда пӏомэ, ащ фэдэ къегъэӏуакӏэрэ, ай фэдэ къэӏуакӏэрэ джыдэдэм мэкӏэ дэд щыӏэ. Къэбэртай-Бэлъкъарым уплъагъэми, Адыгеим тэ уплъагъэми. Джыдэдэм нахьыбэрэм, таущтэу къэпӏот ар, нахь современнэ аранжировки зыфаӏорэм фэдэу орэдхэр къыраӏотыкӏы. Заур къыӏорэ орэдхэр аутентичное пение, аутентичнэ орэд къегъэӏоным дэлажьэшъ, джар зэхэшъухынэу лъэшэу сыфай. Хъунэу щытмэ, нарт Тутарыщым къытегущаӏэу зы мэкъамэ горэ зэхэшъухынэу сыфай. Ди гуапэ хъунщ, ӏейуэ, еблагъэ дыдэ хъунщ. Ауэ уэрэдыр жысӏэным ипэкӏэ езы нарт эпосу диӏэм тӏэкӏу сытепсэлъыхь сфӏэигъуэ, сыту жыпӏэмэ, ар мылъкушхуэу диӏэ. И мыхьэнэ иджысту къыдгурымыӏуэнкӏи мэхъу, ауэ мылъку, ар беиныгъэу диӏэ. Нарт мыдрей уэрэдхэм лӏыхъужь уэрэдхэри, фэӏуэфащӏэ уэрэдхэри, модрейхэри щхьэкӏэ контекст. Кӏо, а орэдыр къэбгурыӏоным пай тарихъэу къырыкӏуагъэ пшӏэн фай. Ара пылъэр. Ара нарт эпосым фэгъэхьыгъэ орэдыжъхэр. Ахэр тхыгъэхэуи тиӏэх. Зым зэр фиӏотэжьызэ. Нарт нарт эпосым орэдыжъэу джа пщыналъэу хэлъхэр зы сатыр пэпчъ, пычыгъо пэпчъ мыдэ сурэтым фэдэу унэгу кӏегъэуцо, зы цэ закъуи умышӏахэми мыдэ сурэт шӏыгъэм фэдэу унэгу кӏегъэуцо. Контекст зыфапӏорэр ищыкӏагъэп, зи ищыкӏагъэп, гущыӏэ къызэрыкӏокӏэ тхыгъэ фэдэу къыпшӏошӏынкӏи хъун, ау Мыхьэнэ куушхуэ иӏ. Ну, визуально, как сказать? Унэ, унэ кӏэтым фэдэу, унэ кӏэтым фэдэу регъэлъэгъу. Кӏуачӏэ иӏэу щыт. Нартыжь орэдхэр. Мар мы джыдэдэм къэсӏотыр, мыр къэбэртэябзэкӏэ къэсӏот. Илъэс зыбгъу-зыпшӏкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ, мынахьыбэжьмэ, Еуаз Зубер къыӏуагъэу щытыгъ. Мыр зэзгъэшӏэнэу кӏэхъугъэр мары Рустам Купым и пащэ илъэситӏу горэкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ, ыӏуагъ, къамыл уепщэу дауэ ущысытыр, ыӏуагъ. Апэ пщынэ къашти укъеуэ дэхэ цӏыкӏоу ущысыт, ыӏуагъ. Ыкӏи кӏо шъыпкъапӏэ зи хэмылъэу занкӏэу къысиӏуагъ. Мы фэдизрэ уеомэ, мощтэу къеот, мы фэдизрэ уеомэ, мощтэу къеот, ай ӏазэ дэдэ ухъунэкъым, жиӏа. Ау кӏо цыргъи-щыргъи тӏэкӏу къибгъэкӏыфынэ. Арати, Руслан Тхьэ егъэпсэу. Албэчкъуэ Тӏотӏэрэщ Брамбыфрэ. Эй, ди Тӏотӏэрэщ, Тӏотӏэрэщ ябгэ, Шыбгым щыжабэ, Домбеякъ зи афэ, Эй, зи афэ шабзэ пхырымыкӏ, Зи кӏыр мыкъутэ, Зи танджыри щхьэмыӏу, Зи мэкъур хуэш мэскъалищэ, Эй, маржэ! Нарт щауэ шууищэ пӏалъэ, Уи ӏэтыжьым хехутэ, Уи тышхуэ Туапсыхэ. Хы тӏуакӏэ къыдэкӏри, Кӏэ закъуэуэ зрисэри. Псыблаери къытхихьэ. ӏэщышхуэр епхъуантэри. Зы пхъуантэми дохьэж. Нарт жылэм зы хасэ. Нарт хасэр зэхуэс. Зэхуэсым къаупсэлъ. Эй, нарту ди Тотӏэрэщ. Зэгъэшынэу шу закъуэ. Уэ закъуэр щхьэкӏуейм и мэӏур. Уэлисэхь уэтхьэлӏэ. Мы зы лӏапӏэм дыкъишыж. Уи шабзэшэр мыуэшхыу. Лӏыфӏ къабжэм зыхует. Тхьэгъэлэдж гуапэ. Папэ ар пщыхъунт. Пэтэрэз ирекӏуэ. Пэтэрэзи щымыӏэ. ӏэпщабгъуэ ирекӏуэ. Ар зекӏуэ къыщытщ. Хъаныкъуэжь бгъэшэс. Имысыжьи дыкӏыгъу. Сэ си гугъу къэвмыщӏ, жеӏэ абы. Эй, нарту ди Тотӏэрэщ. Зэгъэшынэу шу закъуэ. Алъп шыбгым щыщ шыблэ. Мы блаем пэлъэщын. Уэ фӏэкӏаи хэмылъ. Албэщыкъуэ Тотӏэрэщ. Иш уанэ трелъхьэ. Хъырцыджыр ныщекъуэ. Афэ зэвыр трекъуэж. И пэ закъуэр къыздещтэ. Хуэш джатэр къызгуещӏэ. Зэмыщӏысу мэшэс. Хьэсамырри зыщӏегъу. Гуэрэнымкӏэ егъазэ. Мазэхэ ныгуохьэ. Хьэрэмэ ӏуащхьэ нокӏуэс. Къуэшыхь зэвым щохъужьэ. Блэжьыр гъуахъуэу къыпоплъ. Уэрэд кӏыхь дыдэу щытмэ, иныкъуэ къыжысӏа. Ыныкъуэ къыриӏуэтыкӏыгъ. Джары адыгэ нарт орэд пщыналъ. Тызэхэшъоха? Уи макъыр зэпыуда, зэ къыщӏэдзэжыт кхъыӏэ, псалъэуха жыпӏэу сэ зэхэсхакъым. Узэхэсхырэп джыдэдэм, мо джы зэ къэӏожьба. Иужь дыдэ жыпӏар зэхэсщӏыкӏакъым, жызоӏэ, зэ жыӏэжыт кхъыӏэ, Виктория. Джы зэ къедгъэӏожьыт пӏуагъа? Ара сытми, хьэуэ, тэмэм, фӏыщӏэ фхузощӏ, Тхьэр арэзы къыпхухъу. Итӏанэ жысӏэну сызыхуейр, уэрэдыр дэ ди тхыдэщ, дауи, уэрэдыр дэ ди бзэщ, уэрэдыр дэ ди щэнхабзэщ, ди культурэщ, ди гъуазджэщ, зэрыжаӏэу фэ лъэпкъым хуэфщӏэр ӏейуэ куэд и уасэщ. Мес мо макъамэхэр, мыпхуэдиз ӏэмэпсымэр, итӏанэ а уэрэдхэр утыкум къифлъхьэу цӏыхубэр ди пащхьэм къыволъхьэри, сынывохъуэхъу. Фэ фыдимыӏэм дэ зыри диӏэм, жызоӏэ. Уэрэдыр имыӏэу щытым лъэпкъыр, лъэпкърикӏ лъэпэрэпэнущ, ублэрыкӏынущ зэрыжаӏэу. Араси Тхьэм фригъэфӏакӏуэ. Сэ мыбдежым, Виктория, хъуну щытым зы упщӏэ уэстынущ. И жэуапыр уэ къэптми, модкӏэ щоджэнми, модрей ди хъыджэбзхэм, ди пщащэхэм, щӏалэхэм, дэтхэнэм къебгъэтми. Псалъэм папщӏэ мыпхуэдэу сигу къокӏыр сэ. Упщӏэр мыращ. Адыгэ уэрэд бусыным, адыгэ уэрэд бусыным, макъамэ, пшыналъэхэр къызэбгъэпэщыным сыт хуэдэ проблем иӏэха? Абы гугъу фыдехьрэ? Ахэм и гугъу тӏэкӏу къысхуэпщӏам арат. Гугъоу тиӏэр къыпфэсӏотэщт. Джыдэдэм дунае зэрэхъугъэмкӏэ ныбжьыкӏэхэ адыгэ ӏэмэпсымэхэм къырагъэӏонэу фаехэп. Макӏэ тиӏэ сабий цӏыкӏу адыгэ пщынэм дэлэжьэнэу фае, шыкӏэпщынэм дэлэжьэнэу фаер. Кӏо ӏэмэпсымэм зэкӏэми уяплъымэ. Сыда пӏомэ джыдэдэм мы сэнаущыгъэу сабыймэ къыхахынэу зыфаер ахъщэ бэу къагъэхъэнэу фаех. Ахэр юристы хъунэу фаех, етӏанэ медицинэм кӏотых, тэдэми кӏотых. Арау бо бэ адыгэхэм тэ сабый цӏыкӏоу сэнаущыгъэ гъэшӏэгъонхэр ахэтых арау янэ-ятэхэм аӏорэ ошӏа Шъукӏотэп, къежъугъэӏотэп, мы фэдэм ӏуагъ укӏомэ, ахъщэ къэбгъэхъэтэп. Тащтэу уиунагъо пӏыгъыжьыта аӏошъ, янэ-ятэхэм сабыймэ агу пауты. А ӏофым пылъыр ащтэу хъунэу щытытмэ, къычӏэтынэт тиӏэ тӏэкӏури. Сабыим сэнаущыгъэ дэгъу иӏэмэ, е къэшъона, е орэд къыӏона, е ӏэмэ-псымэхэм къаригъэӏонэу Афэд сэнаущыгъэ иӏэу къэхъумэ ащ фэдэ сабый пэрэухъу фэхъунэу щытэп. Афэдэр бгъэкӏон фай. Сыда пӏомэ джы тӏэкӏу шӏэмэ тиӏэжьытэп пщынэо дэгъухи, шыкӏэпщынэм къезыгъаӏохи тиӏэжьытэп, къэшъуакӏохи афэдэу бэу хъужьытэп. Ар проблемэ инэу тиӏэу сэлъытэ. Престиж иӏэп мыщ фэдэ профессиехэм престиж яӏэп тэ тикъэралыгъо. Ай пае ар проблемэшхомкӏэ сэлъытэ. Ай нэпэмыкӏэу, джыдэдэм сабыйхэм ошӏа я бзэрэ я хабзэрэ нахь ашӏэным пай, нахь шӏу алъэгъуным пай, унагъом къыщежьэн фай ар. Адыгэ унагъохэр урысыбзэкӏэ мэгущаӏэх, бзэр тэрэзэу сабыймэ зимышӏэкӏэ хабзэри ышӏэтэп. Ари проблемэу тиӏэкӏэ сэлъытэ. Ай пае зыкъэтыухъумэн фай зэкӏэ мы дунаим адыгэу щыпсэухэрэ, Россием исыхэри, Турцием исыхэри, Иорданием исыхэри. Мы адыгэ ӏофым тыдэлэжьэн фаеу сэлъытэ. Ар пщынэ къегъэӏуакӏэ закъоп, къэшъон закъоп. Мы философиеу иӏэр унагъом къыщежьэн фай. Джарары проблемэу иӏэр, джарары джэуапэу къышъостыжьынэу сызыфаер. Упсэу, упсэу, хуабжьу ди гуапэщ, жэуап тэмэми къызэптащ, Тхьэразэ къыпхухъу. Итӏанэ уэрэдым дыщытепсэлъыхькӏэ, мыткӏэ тӏэкӏу къэзгъэзэжынурэ сэ Ошъадым, Ошъад ансамблым сыт хуэдиз цӏыху хэт, дэнэхэм сыт щывгъэзащӏэрэ, хэкум къинэмыщӏауэ нэгъуэщӏ къэралхэми фестиваль хуэдэу, сэ сщӏэрэ е фрагъэблагъэу концерт хуэдэу, ахуэдэу зы щӏыпӏэхэми къыщыфтрэ концертхэр. Япэщӏыкӏэ сыт хуэдиз гупыр сыт хуэдиз хъурэ цӏыху дапщэкӏэ фызэхэт Ошъадыр жысӏэу аращ. Кӏо къосӏо тыдэдэм. Ошъадэм артистэу хэтыхэ нэбгэ пшӏыкӏутӏу. 40. Тӏокӏитӏу, тӏокӏитӏу. Артистэу хэтыр тӏокӏитӏу. Афэдэу бэ джы фестивале кӏо Москва тыщыӏагъ. Етӏанэ зы илъэс горэм Эмиратэ къытфытеохи ихьатыркӏэ кӏонэу хъугъагъэ. Ай фестивалым тыхэлэжьэгъагъ, зэкӏэ зэрэколлективэу тыкӏуи, зэрэкуп зэхэтэу дахэу концерт къэттыгъагъ. Арау ай нэпэмыкӏэу зыми тыкӏуагъэп ыкӏи а Польшэ тыщыӏагъ. Польшэ кӏо мы заом къежьэным ыпэкӏэ тӏо тыкъырагъэблэгъагъ адыгэ культурэм идэхагъэ ядгъэлъэгъунэу тагъэкӏогъагъ. Ай пае Польшэми лъэшэу агу рихьыгъагъ тиколлектив. Ай тӏо тыкӏогъагъ. Белосток зыфаӏорэ къалэм джай зыкъыщытшӏынэу хъугъагъ. Ар лъэшэу ягопагъ. Адыгэ культурэр ащтэу Польшэм агу рихьытыми тшӏагъэп. Лъэшэу бэ гущыӏэ дахэу къытфаӏуагъэр. Концерт ядгъэлъэгъугъагъ. Ай нэпэмыкӏэу кӏо ащтэу зыми тыкӏуагъэп. Фестиваль гохэмэ тахэлэжьэнэу лъэшэу тыфай. Типрограммэ гъэшӏэгъоны. Адыгэ ижъырэ орэдхэ, адыгэ ижъырэ къашъохэр типрограммэ дахэу хэтых. Арау джыдэдэм къиныӏо хъугъэ фестивале горэм пщэныхэу Турциеми кӏо джыдэдэм тиӏоф къикӏыгорэп. Шъхьай тыщэгугъы Тхьэм къыддегъэхъу сэӏо. Фӏыӏейщ, фӏыӏей, Тхьэм жиӏэм Тыркуми, Тыркуращ адыгэр нэхъыбэу зыщыпсэури, Ары, ары. дяпэкӏэ Тыркуми Хуабжьу дыщӏохъуэпс икӏи ди гуапэщ Тхьэм фригъэфӏакӏуэ, ӏейуэ фӏыӏейщ мы ӏуэхур. Мыпхуэдэуи жысӏэ хъуну? Алыхьым жиӏэ. Псалъэм папщӏэ, Хэкум щывгъэзащӏэ уэрэдыр, абы щыфщӏа уэрэдхэр, модкӏэ Польшэм жыпӏащ, хамэ къэралхэмикӏ ахуэдэу фыкӏуа нэужь, цӏыхубэм дауэ къащыхъурэ Хэкум щывгъэзащӏэ уэрэдхэр абы къэфхьа нэужьыкӏэнэ, абы зы къыщхьэщыкӏыныгъэ иӏэ хамэ къэрал фыкӏуа нэужь жыфӏэ уэрэдхэр щхьэхуэу, Хэкум щыжыфӏэхэр нэхъыбэр щхьэхуэу ахуэдэу зыгуэркӏэ зыхэдзыныгъэ иӏэ, хьэмэ псори зэхуэдэу уэрэдыр ахуэдэу къэфӏу, ахуэдэу къыжыфӏэу щыт. А ӏофым сыкъытегущыӏэнэу сыфай. Тэ тикъэралыгъо тис зыхъуджэ къытэдэӏухэрэ нахьыбэрэ адыг. Ахэм тызэхахы, къатӏорэ къагурэӏо, агу рехьэ. Арау ай нахь къинэу ӏофым мыхэтэу ошӏа, нэпэмыкӏ къэралыгъохэм тызыкӏоджэ тибзэ ашӏэрэп. Арау, сэ къасӏот сшӏоигъо, тиартистхэ мэкъамэджэ, макъэджэ орэд къаӏорэп, Ахэр гуджэ орэд къаӏо, гуджэ къашъох. Ай пае сыд фэдэ орэ Польшэ, орэ Америкэ, орэ француз фаи, хэт фэдэ дунаим тет цӏыфэр адыгэ культурэм едэӏу, еплъы зыхъуджэ, тыгу къитӏотыкӏырэ захашӏыкӏы, къагурэӏо, и лъэшэу агу рехьы. Ар бо лъытэныгъэшхо иӏэу сэлъытэ. Еврей-то. Фӏыӏейщ, фӏыӏей, фӏыӏей, упсэу, упсэу, Тхьэр арэзы пхухъу. Макъыр тӏэкӏу зэпыудурэ мэхъур, ауэ сэ мыпхуэдэу къыпысщэну сыхуейт мыбдежым. Псалъэм папщӏэ, ди нэтынеплъхэмикӏ ахуэдэ упщӏэ къыдат хуэдэу къысщохъури, псалъэм папщӏэ, дэ Тыркум хэхэсым джэгу хьэгъуэлӏыгъуэ щытщӏым и дежым дэ диӏэр пшынэрэ шыкӏэпшынэи димыӏэу, сэ сщӏэрэ пхъэцӏычымрэ бэрбанэмрэ фӏэкӏ нэгъуэщӏ щӏагъуэ димыӏэу щытщ. Адыгэ инструментал дэ ди оркестрэ куэд мэхъу, дауикӏ, адыгэ пшынэ, мис мы макъамэм и ӏэмэпсымэ, мис мы къэдгъэсэбэпхэр. Сыт хуэдиз ӏэмэпсымэ диӏэ дэ адыгэм ди уэрэдым макъамэ къедгъэуэн щхьэкӏэ, пшыналъэхэм щхьэкӏэ, ар шыкӏэпшынэ ирехъу, сэ сщӏэрэ, мыдкӏэ пшынэр дакъыр, сэ сщӏэрэ апхуэдэу. Ахэм тӏэкӏу фыкъытхутепсэлъыхьам ди гуапэт, я цӏэхэр къыджыфӏэурэ, езыр нэхъ къыщывгъэсэбэпыр сыт хуэдэхьэра, сыт хуэдиз апхуэдэ ӏэмэпсымэ диӏэхьэ. Ахэм и гугъу къытхуэфщӏам ди гуапэт, щыгъуазэ тщӏынут ди нэтынеплъхэри абы теухуауэ. А упчӏэу къысэптыгъэм джэуапӏэ дэгъоу къезытыжьытэр Нэгъое Заур, сыда пӏомэ инструментхэм, ӏэмэпсымэхэм нахь къатегущыӏэщт ар. Адыгэм, адыгэм ӏэмэпсымэ имыӏагъэ щыӏэп. Модэ кельт Шотландием дэс джа волынка зыфаӏорэм фэди фэнд пщынэ аӏоти яӏэтыгъ. Ащтэу ежь гущыӏэм узеплъкӏэ пщынэр джыдэдэм мы пщынэ тлъэгъурэр арба? Ау ежь гущыӏэм узеплъкӏэ тӏо зэхэпфын бгощын тӏоу бгощын плъэкӏына. Епщэнымрэ нэмрэ. Абы къикӏыр сыт? Ипэм пшынэ зыхужаӏэтыр къамылым хуэдэ ӏэмэпсымэ гуэрэт. Сыту жыпӏэмэ, пщы нэ, уи пщэнэ зыгуэрэм. Ара къикӏыр. Ар джыри нарт Ашэмэз куэдрэ куэдрэкӏэ узэкӏэӏэбэжмэ зэманхэм къигъуэтауэ щыта, цӏыху къахихьауэ щыта. Абы и нэкъэуж щыӏэныгъэ лъыкӏуатэ къэс Пшынэр, шыкӏэпшынэм пшынэ жраӏэу кърагъэжьа. ӏэпэпшынэри пшынэ, шыкӏэпшынэри пшынэ, там, фэнд пшынэри пшынэ, зэкӏэри пшынэ. Япэ иту ягъэфедэ ӏэмэпсымэ сыт хуэдэми пшынэ жраӏэу кърагъэжьа. Мис мыр ӏэпэпшынэ. Адыгэм иӏэ, имыӏа жыпӏэмэ, иӏэ, сыту жыпӏэмэ къатхыж. Ауэ жесӏэныр укъеуэну тӏэкӏу сэ къин къысхуохъу, сыту жыпӏэмэ къамэр къыбгуэлъу уеуэнкӏэ тӏэкӏу къин. Абыкӏэ шыкӏэпшынэр куэдкӏэ нэхъ гупсэху, уеуэнэми, уеуэнэми къебгъэжьэнми, мис мы ӏэмэпсымитӏу плъагъур плъагъумэ, мис мыр пасэрей шыкӏэпшынэм хуэдэ, бзэпситӏ илъ, шыкӏэм хэщӏыкӏа бзэпсхэр. Мыр иджырей шыкӏэпшынэ бзэпсиплӏ илъщ. Узыхуей уэрэдыр сыт хуэдэми къибгъэкӏын плъэкӏынэ, уэ тӏэкӏу нэхъ хагъэхъуауэ щыт. Къэбэрдейм кърагъажьэри плӏы илъу ящӏу. Пхъэчычыр а нэхъ пасэрей дыдэу, нэхъ япэрей ӏэмэпсымэу цӏыхум къигъуэтар пхъэчычыра. Утеуэрэ макъ къизгъэкӏыр а нэхъ мы пхъэчычыра мыбы адыгэ уэрэдыр сыт хуэдэри мы зы ӏэмэпсымэ закъуэмкӏэ къэпцӏыхун плъэкӏынэ. Сыту жыпӏэмэ, мыр зыхэмылъ зы шыкӏэпшынауэ ӏэзэ щыӏэт. Абы жиӏэтэр сыт? Жьурэ пхъэчычрэ уэрэдым дыкӏымыгъу щыхъукӏэ борщым картошкэ хэмылъу зэрыхъум хуэдэ жиӏэрт. Арахи, пхъэчычымрэ жьумрэ кӏыгъун хуей сыт хуэдэрэ уэрэди. Диӏэкъым зы уэрэд жьу кӏымыгъуу. Кӏуэ гущэ уэрэдхэм я нэфӏэкӏауэ. Сыту жыпӏэмэ, кӏуэ сабийм дащту жьукӏэ уэрэд къыхужыпӏэнэкъым. Адрей уэрэдхэм псоми жьу якӏэджэтын хуей, а жьур цӏыхухэм зэкӏэми ящӏын хуей, ящӏэн хуей. Зыгуэрэм уэрэд къыщришажьэкӏэ жиӏа, емыжьууфыр фэмыф жаӏат, хуэмыху жаӏат. Арати, ара кӏуэ адыгэ уэрэдыр зыхуэдэр, шыкӏэпшынэр зыхуэдэр. Къамылыр кӏуэ къыжысӏа, къамыл, сырнэ зэхуэщхьэхухэр. Кӏуэ куэд диӏа дэ ӏэмэпсым. Къезгъэӏуэн щыӏэкъым, нэхъ ӏэмэпсыму диӏэр куэд Тхьэм жиӏэмэ. Ар Мыбдежым, мыбдежым мыпхуэдэу сыныуэупщӏыну сыхуейт сэ, мыхэр къыщыжыпӏэм Заур жэуап къыдитыну къыщӏэкӏынущ. Псалъэм папщӏэ, шыкӏэпшынэр мы псоми къыхэгъэщхьэхукӏауэ нэгъуэщӏ зы мыхьэнэ гуэрэ иӏэу къысщохъур сэ. Сыщыуэу пӏэрэ? Псалъэм папщӏэ, зауэм щыкӏуэкӏэ шыкӏэпшынэр яӏыгъыу е нэгъуэщӏыпӏэ кӏуэм а шыкӏэпшынэр иӏыгъыу къихьэ гузэвэгъуэм и дежми апхуэдэу шыкӏэпшынэр къагъэсэбэпу апхуэдэу щыта? Дауэ зэрыщытыр шыкӏэпшынэм и ӏуэхур? А шыкӏэпшынэр икӏи и тарихъыр, и тхыдэр жьы дыдэу пӏэрэ, ӏейуэ арауэ пӏэрэ къызыхэкӏыр? А къыжыпӏар щыпкъэ дыдэ, сыту жыпӏэмэ езы уэрэдхэми яхэт. Шу хутыкъуари уэрэд жыӏэкӏэм къыхешыж жаӏэу. Адыгэ гущыӏэжьыр. Уэрэдым, езы уэрэдым хэт. Джа апхуэдэу уэрэд дахэу къыжиӏэти, мо шухэр мо зэрызехьэм тӏэкӏу бэлэрыгъахэ, мыстахэ. Ахэр къыхэзышыжыр джэгуакӏуэм уэрэд къыхишти, кӏалэхэр зыдэплъэхыжхэт. Зыгуэрэ хьэнапэу сыземыкӏуу пӏэрэ, жаӏэрт. Зыгуэрэ емыкӏу гуэрэ сщӏэу пӏэрэ, жаӏэрти, зыкъау ягу дзапэкӏэ яубыдти, падзэжт ӏуэхум. Арахи, ара, кӏуэ, шыкӏэпшынэр кӏуэ хьэкӏэщым егъащӏэми ара илъэр ӏэмэпсымэу. Зы цӏыху хуеякъым ахъшэ куэд иӏэну, беину, сэ сщӏэрэ. Зыхуеяр и цӏэ дахэкӏэ жаӏэу, лӏыгъэ зэрызепхьамэ, цӏыхухэм укъащӏэу абыкӏэ, уи лӏыгъэкӏэ, уи ахъшэкӏэкъым, уи бохъшэкӏэкъым, уи лӏыгъэкӏэ. Артащ зэрыжаӏэныр, уэрэдым ухалъхьэн, а? Значит, къэбгъэщӏар хьэулейуэ къэбгъэщӏакъым, жаӏэти цӏыхухэм жаӏэу псохэр. Арара ӏофым пылъыр. Фӏыӏейщ, фӏыӏей, Тхьэразэ къыпхухъу. Нтӏэ, пщӏэ зыхуэтщӏ Виктория, хъуну щытым, мыбдежым тӏэкӏу ди нэтынеплъхэри зедгъэгъэпсэхун хуэдэу, мес, пшынэ дахэ яӏыгъащ, пшынауэ. Зы пшынэ тӏэкӏу моуэ мащӏэу тӏэкӏу къытхуеуам, е зы Дэгъу, къафэ, е дэгъу. нэгъуэщӏ зыгуэр сыт хуэдэ Дэгъу, макъамэми дэгъу. хъуну пӏэрэ? Ары, ары. Къырагъэӏуэт иджы, май дэдэм. Давайте Улябский за факт. Давайте вот, чтобы Мона и потанцевать. Вот то, что я говорила. Долго? Ничего, если они потанцуют немножко. Чуть-чуть отодвинем вот это. Фыпсэу, фыпсэу. А джыдэдэм зэхэшъухыгъэр Улэпэ зэфакӏу. Бэгъэуджым къыригъэӏуагъэ Улэпэ зэфакӏу. Хьакулащ. Гурыӏуэгъуэщ. Упсэу, упсэу, Заур, Тхьэразэ къыфхухъу, Тхьэм фигъэузыншэ. Иджы плъагъурэ, жысӏэну сызыхуейр сэ мыбдежым, дэ моуэ мыпхуэдэу дахэ цӏыкӏуу фыкъафэу, мыпхуэдэу макъамэми фыкъеуэ тлъэгъуа нэужь, сыту ӏейуэ хъарзынэ, мыбы я ӏуэхур сыту ӏейуэ фӏы, тынш дыдэщ ӏейуэ, зи гугъу ехьа мыхэр жыдоӏэ. Арщхьэкӏэ щӏыбагъымкӏэ къыдэту къыщӏэкӏынущ жызоӏэ, сэ мис мыпхуэдэ упщӏэ сиӏэщ абы теухуауэ. Псалъэм папщӏэ, дэ ди хэкужьым жыдоӏэри хэхэсыр ди гур абыкӏэ щыӏэу, абыкӏэ дыкӏуэжасэрэт жытӏэу, дыкӏуасэрэт жытӏэу, апхуэдэу зэпыщӏауэ допсэур. Псалъэм папщӏэ, хэкужьым нэгъуэщӏ ӏэджэ лъэпкъи щопсэур. Апхуэдиз лъэпкъым ухэту адыгэ уэрэд пщӏыныр, адыгэ уэрэд бгъэпсыныр, усэ жыпӏынур, адыгэбзэкӏэ, кӏэщӏу жыпӏэм, гъуазджэм, искусствэм, адыгэ гъуазджэм урилэжьэну хэкум дежым, абы и ӏуэхухэр фщӏэну, ахэр вгъэзэщӏэну проблемэ иӏэхэ, гугъу фехьрэ, ахэм теухуауэ къызэрекӏуэкӏыр тӏэкӏунитӏэ и гугъу къытхуэпщӏам ди гуапэт. Мы ӏофым сыкъытегущыӏэнэу сыфай. Тикъэралыгъо Россием дэгъоу хэлъыр мыщ фэдэ куп зэхэтхэм, искусствэхэм адэлажьэрэ цӏыфхэм сэнэхьатэу къыреты ар. Ахэм ахъщи къараты зеджэхэм пае, зэрэлажьэхэрэм пае. Тиискусствэм удэлэжьэным пае мы къэралыгъом иӏоф дэгъу. ӏофи тегъашӏэ и мыщ фэдэ куп зэхэтхэм тэ адыгэхэм тикультурэ икъэухъумэн лъэшэу тыдэлажьэ. Школа искусства зыфаӏохэр скул искусствэмкӏэхэмкӏэ афэдэ школэхи тиӏэх сабыйхэр къэшъон ӏофым пылъых, къырагъэӏонэу ӏэмэ-псымэхэм апылъых, етӏанэ сурэтхэр ашӏытми ай пылъых. Ащ фэдэ школэхэр бо тиӏэх. Мыр адыгэ адыгэ культурэм удэлэжьэн пӏомэ фит бо тиӏ моджэ. Арэу проблемэу пылъыр къэсӏуагъ. Сабыер дэгъоу цӏыкӏуфэ рагъаджэ, къэшъони, орэд къэӏони, ӏэмэ-псымэмэ къарагъэӏони ащ фэдэм янэ-ятэхэм агъакӏо. Арау етӏанэ сэнэхьат къыхихы зыхъуджэ ар агъакӏорэп. Ар ары проблемэу пылъэ. Ау адыгэ хабзэм ми пылъэр адыгэ культурэм удэлэжьэтымэ, ащ фэдэ фитыныгъэ тиӏ. Нтӏэ, нтӏэ. Къызгурыӏуащ, Тхьэм уигъэпсэу. Ар псори зэлъытар фэ фи гуащӏэращ, фэ абы жыджэру и гужь фитщ, апхуэдэу фолэжьри, икӏи апхуэдэу къывохъулӏэри Тхьэм ехъулӏэныгъэшхуэ къывита. Мыбдежым хъуну щытым сэ хуит сыфщӏым иджыри мыпхуэдэу цӏыхубэм зыхезгъэхыну сыхуейт. Псалъэм папщӏэ, дэ адыгэм мес нартхэр жыдоӏэ, уэрэдыжь диӏэхэщ, уэрэдыжь дахэ диӏэхэщ ӏейуэ хуабжьу. Ауэ нобэ зэманымикӏ уэрэдыщӏэ къыщӏокӏхэр, уэрэдыщӏэ гуэрхэри ящӏхэр, фэри фщӏырэ уэрэдыщӏэ. Цӏыхубэм я дежкӏэ си упщӏэр зытеухуар мыращ. Фэ фщӏы уэрэдхэм цӏыхубэм нэхъ ягу ирихьу, цӏыхубэр нэхъ зэдэӏуэну зыхуейр нобэ щӏэуэ ящӏ уэрэдхэра, макъамэхэра, хьэмэрэ адыгэ уэрэдыжьхэр, адыгэ макъамэжьхэр, пшыналъэхэра? Сыт хуэдэра цӏыхубэм нэхъ къащтэу, нэхъыбэу фщӏыр, нэхъыбэу фызэлэжьыр сыт хуэдэхэра? Тэ тикуп зэхэтыр, Ошъадэр, ныбжьыкӏэмэ джыдэдэм къаӏорэ орэдхэр къатӏорэп. Тэ пшъэрылъэу зыфэдгъэуцужьыгъэр Ошъадэмкӏэ адыгэ орэдыжъым тыдэлэжьэнэу, адыгэ къашъом тыдэлэжьэнэу, адыгэ пщынэлъэжъмэ тадэлэжьэнэу. Ай пае джыдэдэм таущтэу къэпӏота, современная эстрада зыфаӏорэ мо адыгэ кӏалэхэр къытехьэхэшъ, шӏулъэгъуныгъэм иорэдхэр къаӏоу, ащ фэдэ тэ тиӏэп, ащ фэдэ тэ къытетхьэрэп. Тэ зетхьэрэ адыгэ культурэм и куупӏэу иӏэр ары. Ай пае зыгорэм ыгу рехьэми, ехьаӏу сиӏэп арау сэ къызэрэтшӏошӏэмкӏэ тэ ти идентичность зыфаӏорэ адыгэмэ Адыгэмэ нэпэмыкӏ цӏыфхэ адыгэр шъыд къызэрахэщырэ? Тащтэу къэпшӏэт мы цӏыфэр адыга хьаури сыд фэдэ лъэпкъа? Тилъэпкъ идэхагъэр къэтыухъумэн фай. Ай пае джыдэдэм сценэм бо тет ныбжьыкӏэу орэд зэфэшъхьафхэр къаӏох. Ахэр дэи сӏорэп, ахэр дэгъу сӏорэп. Шъхьаджи ыгу рихьэ къыхихын фай. Арау тэ тикуп зэрэщытыр, адыгэ орэдыжъым, адыгэ культурэм, адыгэ къашъожъым тыдэлажьэ. Нэпэмыкӏ тыфаеп. Ащ фэди тиӏэн фаеу сэлъытэ. Тэ нахь консервативнэ зыфаӏорэм джай тыпылъ. Ар ары ӏофыр зэрэтетыр. Гурыӏуэгъуэщ. Гурыӏуэгъуэщ, Тхьэм уигъэпсэу. Итӏанэ мыбдежым мыхуэдэуи жыӏэпхъэщ. Псалъэм папщӏэ хэхэсым дэ адыгэхэм псом хуэмыдэу зи гугъу сщӏыр Тыркураси, цӏыкӏухэр еджапӏэм щыкӏуэм дежым сыт мыр джэгурэ ӏэгурэ фӏэкӏа зыри ӏуэху иӏэжкъым жаӏэу, уэрэдыр щӏагъуэ кърамыдзэу, щӏагъуэ къафӏэмыӏуэхуу ахуэдэу щытащ зы лъэхъэнэ. Ар дэ ди хэхэсым дыкъэкӏуа нэужь адыгэхэр нэхъ щӏэх дыхэшыпсыхьыжу, ди уэрэдым дыщымыгъуазэу, сэ сщӏэмыгъуэрэ. Псалъэм папщӏэ, къапщтэу щытым, сэ си анэ мыгъуэр пшынауэу щытащ. Пшынэ еуэну къытхуегъащэрт иужьрей зэманхэм. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэм, пшынэ уеуэм гуэныхьщ, пшынэ уеуэм уи ӏэпэр жыхьэнэмэ мафӏэм ягъэсынущ, жаӏэурэ зэхахыу. Апхуэдэ политикэ къыщекӏуэкӏыурэ дэ хэхэсым щӏалэгъуалэри ныбжьыщӏэхэри моуэ тӏэкӏу мис мыпхуэдэу пшынэм, уэрэдым, макъамэм, дэ ди пшыналъэ дахэхэм нэхъ пэӏэщӏэу дыкъэхъуащ, нэхъ ахэм ӏейуэ дыхэмыту. Уей, сыт ар лъагъурэ еджапӏэм, школми зыри щимыщӏэф, пшынэ еуэу и щыкӏэр къурыкъуу еуэри ежьэжащ. Жаӏэу ар щӏагъуэ кърамыдзэу, абы мыхьэнэ ирамыту. Арщхьэкӏэ макъамэр, пшынэр, ӏэгур, джэгур дэ ди щэнхабзэр, ди гъуазджэщ, мес уэри нетӏэ къыхэбгъэщащи, ахуэдэу щытрэ пэтхункӏэрэ. Ныджы абы нобэ ар цӏыхухэм тӏэкӏу къегъэщтэжын хуейуэ, дэ ди уэрэдыр, дэ ди щэнхабзэр, ди тхыдэр зыхэт мис мы макъамэхэр, мыхэр псори гъэзэщӏэн хуейуэ сэ къысщохъур. Тэрэз, тэрэз къапӏорэ. Сыхуейт сэ хъуну щытым, си макъыр накӏуэу щытым. Псалъэм папщӏэ, пщӏэ зыхуэтщӏ Виктория, уэ сыноупщӏынущ мыр. Гъуазджэм хэмыт зы цӏыхур. Уэрэдыр фӏэфӏу, пшыналъэри фӏэфӏу, макъамэхэми едаӏуэу щытщ. Ахуэдэу щыт цӏыхум а макъамэхэм, а уэрэдымкӏэ сыт хуэдэ фейдэ цӏыхум къыхуихьыну. Псалъэм папщӏэ, сэ уэрэд седаӏуэу щытым, сэ си психологиер нэхъыфӏ, нэхъыфӏ ищӏыну психологиер, хьэмэрэ нэхъ гукъыдэж къызитыну, хьэмэрэ си узыншагъэмкӏэ, сэ си гукъыдэжымкӏэ сыт хуэдэ сэбэпынагъ уэрэдым, макъамэм къыпыкӏыну, къыхэтхыну, цӏыхум и деж сыт хуэдэ хуэкӏуэрэ, ахуэдэу жысӏэну сыхуейс. А упщӏэм и жэуапыр уэ къыдэптам си гуапэт. Сэ къызэрэтшӏошӏырэмкӏэ, адыгэ орэдым къэсӏогъагъ мипэджэ адыгэмэ тарихъэу къарыкӏуагъэр зэкӏэри киноум фэдэу мы орэдмэ ахэт. Ай пае тисабыйхэм ашӏэным пае къафэпӏотэн фай, тарихъэу къытэрыкӏуагъэр къафэпӏотэн фай. Ижъырэ апэрэ ижъырэ орэдхэм тарихъэу апылъыр къафэпӏотэн фай. Джар ашӏэ зыхъуджэ нахь тащтэу къэпӏотэр агу нахь къабзэу щытыт. Уикультурэ пшӏэ зыхъуджэ гуджэ цӏыфхэр къабзэу къэхъутых. Ми дэдэм ошӏа бэба интернетым бэ итэ, уфаемэ сыд фэдэ субкультура зыфаӏохэм фэдэхэ бэ тисабыймэ къахахьэрэ. Ай пае корни, как сказать? Тисабыймэ лъапсэ амыгъэкӏодыным пае я бзэр ашӏэн фай, хабзэ ашӏэн фай. Джа лъапсэра зэкӏэми ай нахь ай нахь куо, ай нахь дэгъоу ашӏэн фаер. Ай пае унагъом къыщежьэн фаеу сэлъытэ ар. Ар тымышӏэжьы хъумэ тиӏоф дэи хъут. Тиӏоф дэи хъут. Сыда пӏомэ бэ джыдэдэм къыхахьэрэ ныбжьыкӏэмэ абзэрэ яхабзэрэ щагъупшэн аӏомэ джыдэдэм бэ зэнэцӏыхэрэ. Узыфае орэдэм ар къеӏукӏы интернетым, узыфае плъэгъун плъэит. Арау тисабыйхэр агукӏэ къэбзэнэу лъэшэу сыфай, джай тадэлажьэ. Ар зыщыхъущтэр тэ къытэрыкӏотым тегупшысэн фай тэ нахьыжъхэр. Джара сэ къызэрэтшӏошӏэмкӏэ. Ай темыгупшысэ зыхъукӏэ ныбжьыкӏэхэр чӏэтынэтых. Гурыӏуэгъуэщ, Тхьэм, Тхьэм къыдигъэхъулӏэ. Я не слышу. Дедэӏуэнт зы макъамэ тӏэкӏу зыгуэрэ. Дэгъу, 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 дэгъу. Давай что. Еуи, зы зэман гуэрым Пщыжьхьэблэ джэгуакӏуэ гуэрэ дэсат, Пщыжь Бату и цӏэу. Арати, жылэм къахаплъэ, къахаплъэри, мыбы сэ гъэхъагъэу сиӏэр сиӏэу, мыпхуэдэу сыкъыкӏэрамыдзэр лӏо, жери зигъэгуса. Хьэм джэгуакӏуэм аркъудейуэ зигъэгусэкӏэ хъукъым, уэрэд зэхилъхьа. Нэхъ лӏыӏуэ-лӏыфэ зытеуэу жылэм дэсхэм я щхьэкӏэ сэмэркъо. Сэмэркъо ищӏу тӏэкӏу зы щыуагъэ гуэрэ яӏэмэ, а лӏыхэм ар къыхигъэщу, игъэину. Апхуэдэу уэрэд зэхелъхьэ Пщыжь Батум. Зэхелъхьэри кӏуэ уэрэдыр уэрэд дахэ хъуати, еуэри цӏыхум къыжаӏэу рагъэжьа. Арати, а уэрэдым хыхьа хъуа цӏыхухэр зэрыугъуейхэри, уей, мыр мыхъун жаӏэ, зы кӏалитӏ уэркъитӏ ягъакӏуэ, кӏуэи къэгъуэти мы уэрэдыр зыусар и щхьэр къытхуэхь, жаӏэ. И щхьэр къыфӏэхи, къытхуэхь, жиӏа. Арати, мо нэбгыритӏыр а Пщыжь Батум дей къакӏуэхэри, жьу жери гуэуахэ. Арати, Батур жэкӏэ хьэкӏэщым чӏэсу щысати, уэ фыкъеблагъэ, фыхьэкӏэ, жиӏари, хьэуэ, ӏуэху диӏэ. Лӏо ӏуэхуу фиӏэр? ӏуэхуу диӏэр, жиӏа. Мы уэрэдыр зэхэпха мыхуэдэ уэрэд, мыхуэдэ уэрэдыр, жиӏати, уэ зэхэсхам, жиӏа. Иджы ар зыусам дылъохъуэ, жиӏа. Ар сыт епщӏэнур а зыуса уэрэдым, жиӏати, и щхьэ тхьыну ӏуэху къыдатахи, дыкъаӏуэхутахи, дыкъэкӏуа, жиӏа. Арати, жиӏа, сэри абы сылъохъуэ, жери езы Пщыжь Бату а уэрэдыр зыуса дыдэм мощту жиӏа. Сэри а цӏыхум сылъохъуэ а уэрэдым зыусар, мыдрейхэр къеплъри, сыту пӏэрэ уэ укӏылъыхъуэр, жиӏам, щыгъуэ жиӏа. Сэри сыхигъэхьа а уэрэдым, жери а зы цӏыкӏуу зэрытым де зы пычыгъуэ езы Пщыжь Батум щхьэкӏэ, езым щхьэкӏэ хигъэхьэжа. Иджы уэрэдыр зэрыусауэ хъуар а Пщыжь Батур и пхъурылъху цӏыкӏум Сасэ, ӏэпыщ Сасэ. Абы уэрэд хуиуса хуэдэу мощту жреӏэ, Хэт мыгъуэм уестын си Сас, мыпхуэдэ лӏым уизот, жери цӏыхум и цӏэ къыжеӏэ. Сасэм тӏанэ джэуап къретыж. Мы сызэптыр хъунэкъым, мыхуэдэ, мыхуэдэхэр и нэшанэ, сигу ирихькъым, сыдэкӏуэнэкъым, нэмыкӏ къаштэ. Апхуэдэу зэкӏэми я цӏэ къыжриӏэурэ, итӏанэ и кӏэм деж езым а зызэрыхилъхьэжар Пщыжь Батум уестынэ щыжиӏэм жиӏа, Пщыжь Бату сызэптым и жакӏэ цыпхыр жэдалъхьэ, жиӏа, и унэ хьэӏулъхьэ имылъ, бгъунжу щылъэу уэрэдхэр еус, жери, короче, къажриӏэри, арати кӏалэхэр дыхьэшхэри. Арамэ, уэ къэгъуэти а уэрэдыр зыусар и ӏуэху къащӏи, уэ уи зэхэху, жиӏа, дэ докӏуэж, жари, зэпрагъазэри дэкӏыжа. Джащу зэкӏэри псэу тхъэжу къэнэжахэ, псэу тхъэжу къэнэжахэ, уэрэдри къэна, арати. Хэт мыгъуэм уестына си сасей, Я кӏэхэр шыгукӏэ къырещэ гущэ банэ зыжьырныбыкӏэ еухыр. Зраухыхьэну щызитати, ойдэ, ойдэ, орайда. Хэт мыгъуэм уестына сисас, Уащумарышхуэм уесэтын. Уащумарышхуэуэ зызэтрэм, быду щытэу сыхьэтхэр егъэпсын. Уэ янэм пхъэхьэнкӏапсэм етхьэлэ, зрагъэтхьэлэну щызитати. Атӏэ септыгъахэпщэ гудати, ойдэ, ойдэ, орайда. Хэт мыгъуэм уестына сисас, Бэрзэдж гущэм уесэтын. Гумэ бэрзэджэу сызэтрэм, Нэгущэ дэгъуэщэ дахи. Уэ янэжь пхъэхьэнкӏапсэм етхьэлэ, зрагъэтхьэлэну щызитати. Атӏэ септыгъахэпщэ гудати, ойдэ, ойдэ, орайда. Хэт мыгъуэм уестына сисас, Чыжьыбатыущэм уесэтын. Чыжьыбатыуэу сызэтрэм, лыжакӏэ цӏыкӏухэр жэдалъхьэ. Еуэнэ хьэӏулъхьэ емылэ гущэ бабу щытэу уэрэдхэр еусын. Атӏэ септыгъахэпщэ гудати, ойдэ, ойдэ, орайда. Апыщ Сасэ и уэрэд шъуедгъэдэӏугъ. Машаллахь, машаллахь, дахэ дыдэ. И макъри сыту дахэу къэӏурэ Тхьэм уигъэпсэу, си къуэшыжь. Упсэуарэт. Мыбдежым мыпхуэдэу зыгуэрэ жысӏэм хъуну пӏэрэ? Пщӏэ зыхуэсщӏ Виктория, модкӏэ Рустами дэтхэнэм жэуап къызэптми, псалъэм папщӏэ, мис иджыпсту дэ ансамблитӏ жыуэ ди хьэщӏэщ. Дяпэкӏэ жызоӏэ, сыт хуэдэ план фиӏэхьэ, сыт хуэдэ гуращэ фиӏэхьэ, сыт ар вгъэзэщӏэну, лъэпкъым и пащхьэм сыт хуэдэ дахэгъуэ зыгуэрхэр къифхьэну, ахэм и гугъу къытхуэфщӏам ди гуапэ хъунут. Планы у нас сыт фэдэ? Ди мураду тиӏэхэр дэм цикл уэрэдыжьу анахь уэрэдыжьу шыкӏэпшынэмрэ къамылымрэ къыздаӏотыгъэ лъэхъаных орэдхэр къычӏэдгъэщыжьынхэшъ, ахэр зрителым къыфэдгъэхьазырынэу, цӏыфхэм къафэдгъэхьазырынхэшъ, ядэхагъэрэ якъегъэӏуакӏэрэ къанэдгъэсыжьынэу ары. Сэ къызэрэтшӏошӏэмкӏэ, адыгэмэ адыгэ ижъырэ орэдэу яӏэ бэдэд. Ахэр зэкӏэ къычӏэпхыжьынышъ, дышъэ коным фэдэу мы пчэгум къиплъхьаным пай уахътэ бэдэд тиӏэр. Арау а орэдхэр джыдэдэм къаӏожьырэп, цӏыфмэ зэхахыжьырэп. Ар цӏыфмэ ядгъэлъэгъунэу тыфай, ядгъэшӏэнэу тыфай. Мыщ фэдэу адыгэ культурэм икууапӏэрэ идэхагъэрэ ибаиныгъэ ядгъэлъэгъунэу, ядгъэшӏэнэу лъэшэу тыфай. Ар ары планэу тиӏэхэр. Фӏы ӏейщ, фӏы ӏей, Тхьэм фригъэфӏакӏуэ, Тхьэм жиӏэм дыпэплъэнщ лъэпкъым а къытхуэфщӏэ дахэхэм щхьэкӏэ хуабжьу, хуабжьу ди гуапэщ ӏейуэ. Мыбдежым сэ соплъри, пшынэр гармону къыщӏэкӏынущ Шэуджэн Рустам и куэщӏым илъу щытщ абдежым. Аткӏэ ди шыпхъуми пщащэри аращ. Языхэзыр моуэ пшынэ къудейкӏэ зы макъамэ е зыгуэрэ пшыналъэ къытхуеуам мыхъуну пӏэрэ ди нэтынеплъхэм тӏэкӏу моуэ зедгъэгъэпсэхунт. Ма зыгорэ къышъуфырагъэӏот, они хотят девочек услышать. Нтӏэ, мащӏэу моуэ тӏэкӏу кӏэщӏу. Мама кърагъэӏуэт зэ. Ну, он сказал пщына, ну и пщащэхэм зыцӏэ кра... Шан, давай тоже. Может, что-нибудь быстрое такое, типа зэгъэлъатэ. Упсэу, упсэу. Тхьэразэ къыфхухъу, Тхьэм фигъэузыншэ. Ныщхьэбэ тӏэкӏу федгъэзэшащ, Викторие, уэри нэхъ уедгъэзэшащ, къытхуэбгъэгъунщ, ауэ хуабжьу, хуабжьу ди гуапэщ. Мыбдежым Щэуджэн Рустамикӏ, уэрикӏ зыфхузогъазэ. Япэрауэ, уэ псалъэ уэсту ныщхьэбэ ди нэтыным кърихьэлӏахэм, ныщхьэбэ емызэшу дэ къытхэтахэм, ди телевизион еплъхэм яхуэгъэзауэ, ди цӏыхубэм яхуэгъэзауэ сыт яжепӏэнт, псалъэ гуэркӏэ захуэбгъазэм си гуапэу аращ, Виктория. Хъуну щытым. Зэкӏэми адыгэ лъэпкъэу мы дунаим нычхьапэ къытэплъыгъэхэм сэлам фабэ ясэхы. А ткъошхэр, тшыпхъухэр тихабзэрэ тибзэрэ тыдэжъугъэлажьэ. Мы адыгэ культурэм къытфагъэнагъэ, тинахьыжъхэм къытфагъэнагъэм тыдэлэжьэн фай, къэтыухъумэн фай. Ныбжьыкӏэу къыткӏэхъуахьэхэрэм зыгорэ анэдгъэсыжьын фай. Хабзэрэ бзэрэ напэрэ адыгэмэ яӏэр къэдгъэгъунэн фай. Сыд фэдэ адыгэ, сыд фэдэ дунаим тетхэми джай тыдэлэжьэн фаеу сэлъытэ. Тхьам псауныгъэ пытэ зэкӏэхэмкӏи къышъует, Тхьам насыпышӏо шъуешӏ. Хэкужъым шъукъеблагъ зэкӏэхэмкӏи къышъосэӏу. Шъукъеблэгъэжь, ары лъэшэу тигопэт шъукъакӏомэ Зэкӏэ шъулъэгъут, тикультури, тиӏэмэпсымэхи, тикъашъохи, тиорэдхи, зэкӏэхэмкӏи къызэдэтӏот, джэгушхо, зэхэс джэгушхо тшӏыт. Къеблагъ шъотэӏо зэкӏэхэмкӏи адыгэу дунаим тетхэм. Тхьэм уигъэпсэу, Тхьэм уигъэпсэу, упсэу, Алыхьым уи хъуэхъу дахэхэр Тхьэм лъэпкъым псоми къыдбгъэдилъхьэ, хуабжьу ди гуапэщ. Рустам, зиусхьэн, си къуэш, уэ сыт къыджепӏэнт? Ди нэтын еплъхэм, телевизион еплъхэм яхуэгъэзауэ псалъэ жыпӏам ди гуапэт. Тхьэ шъуигъэпсэу шъори, Тхьэ шъуигъэпсэу. Шъопсэу, шъотхъэжь, тигуапэ, лъэшэу тигуапэ. Адыгэхэм непэ къытэплъых, шъыд япӏопщэрыӏо. Адыгэ культурэм, тиадыгэ культурэм ямэкъамэхэри, якъашъохэри, ядэхагъэ гущыӏэджэ къиныӏо къэпӏонджэ. Шъукъеблагъ зэкӏэхэмкӏыри, къышъодгъэлъэгъут, къедгъэӏот, тикъегъэӏуакӏэ иӏази хэдгъэхъощт. Зэкӏэхэмкӏи тызэдыкӏыгъэу, тызэхэтэу мы культурэр зэдэтхьын, нахь баи тшӏын, тызэдэугощэн. Тызэкӏыгъумэ тылъэш, ары. Ары къысапӏо тшӏэ. Тхьэм къыдигъэхъулӏэ. ӏейуэ псалъэ гуапэ, псалъэ дахэ къыджепӏащ. Тхьэм фигъэузыншэ. Сэ пщӏэ зыхуэсщӏ ди нэтын еплъхэм захуэзгъэзэну сыхуейщ, ныщхьэбэ къыттемызашэу иджыри къэсхункӏэрэ къытхэтахэси, Тхьэм фигъэпсэу жызоӏэ. Мыдрейуэ фигу къэзгъэкӏыжыну сыхуейт сэ ныщхьэбэ Адыгэ ITV телелъэмыж нэтыным ди зэхуэсым ди хьэщӏахэр фигу къэзгъэкӏыжынущ. Ансамблу тӏу ди хьэщӏащ, зыр музыкэм, ӏэмэпсымэхэм елэжьу Бэгъэудж ансамблыр, етӏуанэу мис Едыдж Викторие зи тхьэмадэ Ошад жызоӏэ, и цӏэр тэмэму схужыӏэм, Ошад ансамблыр ди хьэщӏащ. Езыр цӏыху тыркубзэкӏэ жыпӏэм 40 kişilik, 45 kişilik зы ekip, ахуэдэу цӏыху плӏыщӏым щӏигъу зыхэту ахэр ди хьэщӏащи, сэ иджырикӏи гупым, гупитӏми ансамблитӏми зыфхузогъазэр, фӏыщӏэ гуапэ фхузощӏ иджыри зэ ныщхьэбэ ди хьэщӏэу мыбдежым ди нэтыным фыкърихьэлӏащ, федгъэзэшами, Тхьэм фигъэузыншэ, фӏыщӏэ гуапэ фхудощӏыр. Тхьашъуегъэпсэу, тхьашъуегъэпсэу, тхьашъуегъэпсэу. Лъэшэу тигопагъ нычхьапэ. Шъутымылъэгъуми, шъуимакъэ зэхэтхыгъэми, ари тигуапэу сэлъытэ. Упсэу, упсэу. Араси, ди нэтын еплъхэ, ныщхьэбэ ди зэхуэсыр абдежым ди зэманыр и кӏэм нэблэгъащи, хуэм цӏыкӏуурэ ди зэхуэсыр зэхуэтщӏыжынщ. Кърихьэлӏахэм псомикӏи фӏыщӏэ гуапэ иджыри фхудощӏри, узыншэ фыхъу, фӏыкӏэ Тхьэм дызыхуигъазэ. Тхьэм фигъэузыншэ. Опсэу, опсэу, Тхьэр арэзы пхуэхъу.